그려진 노을진 길을 한참 바라보며 그리운 시간 속에 따뜻한 네가 내게 다가와 닿을 듯하다 사라져가 흐려진 시간 짙어진 눈물과 떨어져 내리는 나뭇잎들 사이로 아득하게 넌 더 멀어져가 바보처럼 난 보고만 서 있어 그때 만약에 난 그 손을 놓치지 않았다면 너와 나 지금 우리 모습 참 많이도 달라졌을 텐데 노랗게 번진 이 길을 걷다 보면 내게 남겨진 네 모습 지워질까 늘 나와 같이 손잡고 걷던 이 거리 속에 An everlasting sunset 저물어가는 가을 하늘이 너의 그림자 너와 나 친구라는 말이 어색해 연인이란 말이 어울려 난 처음으로 내 맘 고백할게 난 저 하늘의 별도 따줄게 네가 원한다면 뭐든지 난 해줄 수가 있어 I love you, love you, love you You love me, love me, love me 알아 날 향한 너의 마음 너의 마음은 Oh I love you, love you, love you Oh you love me baby 나도 너를 사랑하니까 난 바보 난 너만 보는 바보 널 사랑해 누가 뭐라고 놀릴 때도 너만 보는 바보 가질게 바보 난 너만 보는 바보 내 손을 잡아줘 나를 안아줘 너만 사랑하는 바보 난 너만 생각하다 잠들어 꿈속에서 너만 부르다 난 아침을 깨운대 Oh I love you, love you, love you You love me, love me, love me 알아 날 향한 너의 마음 너의 마음은 Oh I love you, love you, love you Oh you love me baby 나도 너를 사랑하니까 난 바보 난 너만 보는 바보 널 사랑해 누가 뭐라고 놀릴 때도 너만 보는 바보
친구라는 말이 어색해 연인이란 말이 어울려 난 처음으로 내 맘 고백할게 난 저 하늘의 별도 따줄게 네가 원한다면 뭐든지 난 해줄 수가 있어 I love you, love you, love you. You love me, love me, love me. 알아, 날 향한 너의 마음. 너의 마음은 Oh, I love you, love you, love you. Oh, you love me, baby. 나도 너를 사랑하니까. 난 바보, 난 너만 보. 난 바보, 널 사랑해. 누가 뭐라고 놀릴 때도 너만 보는 바보가 될게. 바보는 너만 보. 난 바보, 내 손을 잡아줘, 나를 안아줘. 너만 사랑하는 바보. 난 너만 생각하다 잠들어 꿈속에서 너만 부르다 난 아침을 깨운대 Oh, I love you, love you, love you. You love me, love me, love me. 알아, 날 향한 너의 마음. 너의 마음은 Oh, I love you, love you, love you. Oh, you love me, baby. 나도 너를 사랑하니까. 난 바보, 난 너만 보. 난 바보, 널 사랑해. Hi Karin, happy birthday. I just want to tell you na it was a blessing, na unexpected nag-meet ka. Yeah, during dito sa Davao Mission. So, everything was unexpected, but it turned out to be a blessing. And that I'm praying for you nga mahimo nga magmalampuson, and that mabinungahon ani mo nga journey dida, and more growth, spiritual growth sa imo ha, and that do your best with the guidance of the Holy Spirit sa imo nga term. So kung sa kalisod, I know you can do it with the help of the Holy Spirit, and that make God proud sa imo ha, and your grandmother also. Yes. So God bless and fighting. Okay, Kai. Amo ang ikay. Happy birthday. And God bless another year sa imong kinabuhi. So magligon lang. Proverbs 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not on thy own understanding. So, ikay, God bless. More blessings to come. And see you in homecoming. Kabalo ko nga daghang mga trials na abot sa imo nga kinabuhi, nga nag 1,000 missionary ka. Same sa ako But thank you nga nag-join ka, nagpanayon ka sa 1,000 missionaries. Kabalo ko na daghang tag mga blessings na maabot sa tong kinabuhi. So, Kai, God bless, and fighting. Two, three. Sige na, 1, 2, 3, go. Happy birthday, Ate Kai! Happy birthday, Ate Kai! Ate Kikay. So, hello Kai, good evening and happy birthday, and happy birthday. I hope nga we pray a good health para sa imo, and we pray nga tagang kapantaas ng kabuhi ni Lord, and also kanang always pretty. Amen. Alarana. Amen. Padayon pagpamandasigon. Amen. Happy Para sa buhat sa birthday. Ginoo. Okay. Happy birthday.
So, hi Ate Kai, happy birthday, and akong wish sa imo is padayon lang sa kadasigon kag more birthdays to come, and God bless you. That's all. Hindi na ako magkanta ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Karen. Ang tawag ko sa kanya is introvert. May the Lord God bless you and may enjoy your new mission field and new mission partners. Hi Kai! Happiest birthday! Malipayon ko sa Ginoo kay gihakan giatiman ug pag-ayo o gihakan gidungagan ug bagong katuigan sa imong kinabuhi. You are so blessed and loved by God. And know na si Jesus gyud giatiman jud kaniya pag-ayo bisan pagdagan og trials ang niabot, but He prepares something for you, and nakita gid mo kung paunsa siya nagigugma kanimo bisag dagan ang nahitabo, but still His goodness and love ang nag-prevail din sa imuha o sa imong kaubanan din ha. Enjoy your birthday today, praying imuha gyong i-feel ang presence sa Ginoo sa imuha special na adlaw. Daghan kay kag angay nga pasalamatan, and I know na si Jesus lang gyud imuha tanan, and continue sa imong faith diha sa Ginoo. God bless and see you soon sa homecoming. Bye-bye! Birthday to you. Hi Karen! Happy birthday! Makatatag ka dyan lagi. Kung ano man pagsubok na dumarating, alam ko malalagpasan mo yan. Ipagdadasal ka namin palagi. Happy birthday! More birthdays to come and good health. Love you. Hi Karen, happy birthday to you. Wishing you all the best, and hopefully you are doing very well today. Just enjoy your day and keep on fighting. Happy birthday to you. Rap. Hi Car, happy birthday. Padayon sa pagkadasig sa buluhaton sa Ginoo. Stay strong. Ayaw pagpadala sa mga pagsulay nga mabot sa kinabuhi. Padayon ta hangtod sa mubalik ang Ginoo. See you in homecoming. Happy birthday. Hi Carl, happy birthdays. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. And stay strong. Ayaw padala sa pagsulay sa atong ginabuhi. Huwag na mo ganin maabot. Pray. O stay sa akong kasing-kasing. I love you. Hi Karen! Happy birthday! I hope that you're doing well, and thank you for everything that you listen to me in the campus, and also God bless and have a good health and good life. Happy birthday! Hi Karen! Happy birthday! May God grant the desires of your heart in accordance to His will. We miss you. God bless. See you at homecoming! Hello Karen, happy birthday. So sa imong special nga adlaw no, ako lang din handom ug ampo or pag-ampo para kanimo nga magpadayon ka sa imong pagkamatinad-anon diha sa Ginoo, di lang sa imong relasyon ngadto kaniya kundi usab sa mission nga iyaha nga gisalig ug iyaha nga gitugyan diha kanimo. Padayon usab sa imong pagkamadasigon sa pag-alagad bisan pa og usahay kapoy, usahay lisod ug kuno mga pagsulay. Kabalo ko nga dili sayon ang mahimong missionary kay na-experience ko na ako ni karon. Pero nakita din na ako nga ang imong kasing-kasing nga andam mo alagad bisan pa og unsa ang kahimtang nimo. So ang ako lang po pag-ampo nga sa imong bag-o nga mission field, mahimo ka nga dakong panalangin sa mga tawo nga imong masugatan o sa imong mga bag-ong kauban diha or imong mga mission partners. Hinaot pod nga makita nila si Jesus pinaagi sa imong mga pulong, pinaagi sa imong mga binuhatan ug imong nga kinaiya.
og ayaw gyud kalimot pod nga dili ka naginusara sa tanan imong mga giatubang sa kinabuhi. Ani ako ug kaming tanan nga imong mga ka-batchmates o mga friend nga andam maminaw diha kanimo, andam mo tabang ug andam mo ampo para kanimo. Labaw sa tanan ang Ginoo permi naa sa imong nga kiliran. Nagiya ug nagpalig-on kanimo matag adlaw. So once again, happy birthday. Hinaot nga ang imong bagong tuig sa kinabuhi, mapuno siya og kalipay, mapuno siya og kalinaw, gugma ug mas daghang opportunity sa pag-alaga diha kanimo. Tomorrow to, bye-bye. Happy birthday, Karen! Wish you all the best. See you in homecoming! Mabuhay ka hanggat gusto mo. Hi ka. Hi ka. Happy birthday. Hi ka. So, hi ka. Happy birthday, Karen. Praying that God will bless you more, especially in your mission field. And me and my partner is praying for you na maging effective tayo being a missionary sa mission field natin, and more blessing and more birthday to come and more panalangin. So, yes. God bless and happy birthday. Happy birthday, Karen. Patuloy mo yung pagiging mabait mo, especially with your partner, no? And yeah, wala na kaming ibang masasabi kundi always praying for you na ganun nga. And then more birthday to come, syempre, para mas madaming blessing, no? Kanta natin. Happy birthday, Karen. Happy birthday. Happy birthday, Karen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Karen. Thank you. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. I am so happy that I've met you, and I hope and pray that you are doing great there in your mission field together with your lovely partner. And always remember that you are created in God's image. You are pretty, beautiful inside and out. And may you always remember that you are loved, you are cherished, you are unique, and you are special. I praise the Lord Jesus Christ that you have decided to dedicate your life a year for Him and for in this ministry. You know, being a missionary is a great privilege to encounter Jesus and to know more of ourselves and to have a deeper and more meaningful experiences and encounter with the Lord. So I hope that may you feel how amazing it is to celebrate your birthday in your mission field. You may be afar from your family, your home, your comfort zone, but actually having birthday in your mission field is the best. Wherein you're a blessing. May God bless you more and more together with your partner. I pray for the best and God bless. Enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Karen. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 가렌 생일 축하합니다. Happy birthday! Yes, 생일 축하합니다. Karen입니다. Kipsa. So, May your year be full of happiness and be strong. May you be more prayerful. Stay pretty. so happy birthday, Karen. Remember that Uni miss you so much. And yeah, so take care and see you on homecoming. Happy birthday, Car. You're finally 22 years old. I'm so, happy to have met you through 1000, and then, I found a new best friend, a new sister, and just someone like maybe even my soulmate. So I just hope that whatever you're going through, you
look at the positive side of things, and you don't let your thoughts get to you, but just always go to God in prayer, and know that the hard times are not, it will go on forever. So just focus on your mission, and I hope to see you soon in homecoming. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sarangas. Sarangas. Sarangan. Happy birthday, Kai! Look! Hi, Karen. I am your ate. So, happy birthday. Enjoy your day. Be strong always and always pray God. Unta, tagan ka o taas nga kinabuhi ni God aron mo spread sa iyang words dili sa kalibutan. So, I hope na maging strong ka din ha o fight. So, I am your ate na ganda. Magulat na ko dali mo. Love you. Miss you. Birthday to you. Happy birthday to you. Mwah. Blow kiss. Mwah. Mwah. Yay! Clap your hands!